Shoutout, Jeboy Kaulo, be. Tingnan natin. Patasin. Tintin na tintin, no? Labas mo nga yung mukha mo. Kala mo aircon yan, eh. Guys, yan, atras yan dito. Magsasay na tayo, guys. wala na kabuhay-buhay. Magsasay na tayo. Wala ka talaga to si Kaulo. Atras yan dito, guys, oh. Huwag ka na, hindi. Live pa naman to. Atras yan dito, guys. Yun. Live to. Dito, atras. Sige. Ikaw talaga, Kaulo. Ito yung panglimang estudyante ko. Sige. Natakot siya kasi binusinan ni Kaulo, eh. Tingnan nyo lang, guys. Ikot mo. Pininahan talaga ni Kaulo. Pasok yan doon, no? Yung sa unahan yan. Nilinis ko, eh. Dito galing binarahan, eh. Diyan kami mag-practice. Sige. Hop. Mano yung ulo dito? Abante muna, tama, eh. Abante dito. Patay. Alunod ako dito. Butas. Kaliwa. Ganun lang. May matutunan sa mga baguhan ito. May natutunan. Straight lang, atras. Atras, straight. Para sa mga baguhan, maraming matutunan ito. Straight lang. Straight lang. Road trip yata to sa pang 3 days na ngayon, eh. Sabi niya, Pre, uy, tingin ka sa akin. Wala kang makita dyan. Kaya tingin ka sa likod. Sige. Kanan mo, kanan. Baliktad. Sige, kanan mo. Kanan ba, kanan? Baliktad yan. Nako. Kanina, tinwheeler yun. Tinwheeler dala mo. Doon sa kanan. O, ibaba ka dyan. Kasi, sabi ko, kanan. Ikinanan mo naman yung monobila mo. Parking brake mo muna. Na parking brake mo, parking brake para hindi maano. Matudas tayo dyan. Oh, yan. Bago magbaba. Tingnan mo. Para ma-estimate mo. Ay, wala. Yan, kaya yan. Basta ako magsinyas. Sobrang sikip. City, pagka dito banda, city na yan. Dito banda. City na. Ako naman, nandyan naman ako magsinyas, eh. Kaya yan. Kanyang kaliit lang na, guys, oh. Oh, na. Ilang block? 1, 2, 3. Pang download ko pala yung mga live ko para may remembrance ako dito. Kung magawa tayo ng driving school, anuhin natin yung mga ganitong sikipan. Sa ad-day tracking, salamat lang ako. Ad-day tracking. Di. Ye. Ye. Bali, may butas naman sa likod yan. Ayan, tingnan mo. Yan. Oh. Ye. Todo mo, todo. Atras, itodo mo, City. Oh, maluwag, oh. Todo, City, sige. Sige. Bawa. Tingnan mo rin doon, guys. Tingnan mo rin dito. Sige. Hop. Padaanin na natin to. Sige, da. Kaya yan. Anoin mo to. Sige. Sige, City mo, City. Sige, City mo. Sige, yan, pinahan mo. Sige. Oh, bawi na, bawi.
Okay. Okay. City ulit, city ulit. Kanan. Yan, kanan. Okay, kanan mo. Okay, kanan. O, bawi. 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 Okay. O, iabante mo dyan, kanan. Okay, abante mo. Yan. Tagarin natin ito. Sabay dito. Ito, kaliwa. Sige. Hop. Atas. Atas, bawi. Bawi, bawi mo, bawi. Sige, bawi mo. Sige. Sige, bawi mo. Bawi. City ulit, city. Kanan, todo kanan. Sige, todo mo kanan. Ayan, luwag-luwag na. Sige, pasok na, oh. Sige. Bawi, bawi, bawi. Bawi. Oh, abante, kaliwa. Abante, abante. Oh. Mahirap, oh. Dito, dito, dito. Oh, atas bawi, atas bawi. Kasi pagka masiti tatama, ibawi na lang. Bawi yan, oh, bawi. Sige. Bawi para papasok siya. Sige, bawi mo, bawi. Bawi, bawi. Bawi, bawi. Sige, bawi. Todo bawi, todo bawi. Sige. Isiti mo, isiti mo. Isiti mo. Atas siti. Hindi, patas ba? Patas. Kaliwa mo, kaliwa. Okay. Trust. Okay, bawi mo, bawi. Para papasok. Okay, bawi mo. Okay, bawi, bawi. Okay, bawi. Okay, bawi. Okay, bawi. Yan, pasok na yan. Bawi mo. Okay. Kulang pa isa. Oh, isiti mo. Kabig kaliwa. Atras, kabig kaliwa, atras. Kabig kaliwa, atras. Okay, kabig kaliwa. Yan, yan. Sige. Bawi, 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 bawi. Todo bawi. Para dalhin siya doon eh. Todo bawi. Atras. Ye. Ye, atas. Bawi yan, sige, bawi yan. Dikit na, wow, dikit na. Abante, abante, abante. Abante kaliwa. Abante kaliwa. Dito, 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 banda. Dito da, huwag mong i-ano. Dito, dito. Dito ba, ano mo ko dito? I-abante mo dito, sabay kaliwa. Sabay kaliwa. Kaliwa! Okay. O, atras. Bawi, tingnan ko muna, bali. Tingnan ko sa likod. Ah, malayo dito. Okay, bawi mo, bawi. Atras, bawi, yan. Okay, bawi mo pa, bawi, bawi. Bawi mo, bawi. Yay, bawi, bawi. Yay. Dapat ginanon mo yung side mirror mo eh. Yay, bawi. Oh. City mo, city. Yay, city. Yay, yay. Todo mo, city. Okay, todo city, sige. Todo city. Sige, todo. Sige, todo mo, sige. Sige.
Ye, city mo. Ye, city mo. Ye. Ye, city mo. Ye, city mo. Bawi na, bawi. Bawi na, bawi. Ye, bawi na, bawi. Tingnan din yung ano, yung hose. Op, bawi. Abante dito. Dumikit din doon guys, oh. Kaliwa mo. Sige, sige. Sige. Kaliwa mo. Puro dikitan to talaga, oh. Oh, teka. Sige. Diyan. Kaliwa mo diyan. Kaliwa. Yan. Oh, sige. Bawi. Yan, sige. Magari yan. Sige. Hop, tingnan ko rin doon. Yan. Sige. Sige, yan. Kuha na yan. Sige. Bawi. Kuha. Sige. City mo. Kanan. Kanan. Sige, kanan. Baliktad ang ano mo. Oh, tama. Abante. Doon, kanan. Kanan. Hop. Kaliwa mo. Atas kaliwa. Todo. Kanan ba kanan? Atas kanan. Tama yun. Kaliwa ka ba? Kanan ang ano. Puwit. Okay. Tama ba rin? Hop. Abante dito. Bati kanan. Maluwag man siya. Ikanan ba? Huwag mo ikaliwa. Kanan, abante. Kanan. Hop. Atras. Todo kaliwa. Ang ibig sabihin todo kaliwa. Kanan, todo kanan pala. Sorry. Yan, todo kaliwa ang kabig. Okay. Okay, todo mo. Okay, todo mo. Okay, todo mo. Okay, todo. Todo mo. O, bawi na. Okay, bawi na. Maluwag dito. Okay, bawi na. Okay. Hop. Lagarin mo na lang. Sige, todo mo muna. Yung dikit. Dikit pa. Atras. Naku, manubila mali. Abante. Mali. Hop, hop. Lagari na lang. Atras, bawi. Hindi, baliktad yan. Okay. Todo bawi. Okay. Hop, abante dito. Kaliwa mo, kaliwa. Okay. Hop, lagariin mo naman. Hop, atras. Bawi. Todo. Okay, todo mo. Yan yung picture ko yung mukha ko guys. Okay, todo mo. Okay, todo. Okay, todo mo. Itodo mo ba atas? Oh, sige, todo. Yan, sige. Oh, sige, bawi ulit. Sige, yan. Ituwid mo yung tractor at saka trailer, ituwid mo. Yan. Oh, bawi ulit. Okay, dito. Lupit talaga, oh. Okay.
Ilang araw training mo? Pangatlo ngayon? Ha? Pangatlo ngayon. Pangatlo ngayon? Ah, pangatlo. Sige, ras. Grabe no, ang training ko, ibigay ko sa ano ko, sa mga training ko guys. Ang lupit. Sige, atras pa, atras. Sige, atras pa, atras. Sige. Sige, kopya. Sige, atras pa, atras pa. Sige, atras pa. Kop. Basta maniwala ka lang sa akin. Hindi siya, sabi niya, hindi daw makaya. Sikip. Hindi niya. Hello po, Justin Valencia. Hello. Thank you for watching guys. Oh, mapatayin. Mahangin. Huwag mong patayin. Kasi putulin natin eh. Hina naman ang net eh. Bini Dillona Gonzales, shout out idol.